Porque tú a mí me dijiste que iba de viaje donde estuvimos en el alma. Y ahora dices tú que no es así, que ese era un primo, que estaba allá. Claro que sí, ayúdame, que te invitó a salir y te dio pena decir que no. Ya va, muchacho, no se adelante, ya va, ya. Ya va, ¿cómo que dice el coro, muchacha?